Que le temps d'un slam, on mette le monde sur pause et qu'on profite pleinement de chaque poésie, de chaque vers, de chaque prose. Ce soir, je propose qu'on tienne les paupières closes et qu'on imagine ce monde beau de poésie où tout est rose. Ce soir, je propose qu'on compose chaque dose de cette chose antimorose comme une clause de notre cause et qu'on cause par la prose où tout est rose. Et je proclame que par le slam, notre âme, on enflamme chaque âme. Et je clame qu'on me blâme si ma lame n'est pas des gammes pour que je crame tous vos drames. Et quand je brame, sur la trame de ma rame pleine de slam me calme. À mon propos, on dit que lui, il slame. Permettez-moi ce soir de vous raconter une partie de l'histoire des poètes que nous sommes. Nous, poètes, on naît, on lit et on meurt. On écrit, on dit ce qu'on est. Entre deux plumes s'envolent des péripéties sans fin. Avide de connaissances, notre soif de savoir est sans fin. À raison de quelques billets, on accumule des torts. À plume le corps, on relate nos remords, même si très souvent, nos idées sont mises à mort. Le poète noir n'a jamais été pour aujourd'hui. Car sa plume dans le passé a tranché le cou à la haine contre sa couleur, sa sueur, en encre infaillible a coulé et trahi la sérénité des maîtres de ses pères. Dans un langage initiatique a-t-il ri les larmes de sa prisonnière Afrique mère. L'encre comme les larmes de ce vieillard humilié à Cannes a coulé. L'encre comme la sueur dans les champs de Cannes a coulé. Et le poète noir n'a jamais été pour aujourd'hui. Mais aujourd'hui, nous sommes sortis des livres, la tête remplie d'écrits. La poésie n'est plus un art d'initié. Et le poète n'est plus aussi mystique. La poésie est plus dite qu'écrite. Nous ne sommes plus seulement poètes, nous sommes devenus slameurs. Avec nos mots et par nos mots, nous sommes devenus clameurs. Pour attirer des foules, nous sommes devenus charmeurs. Même si aujourd'hui, lire est plus difficile que mourir, de banalité, l'esprit préfère se nourrir. Et le verbe est bafoué et massacré à n'en point finir. C'est quand lundi, qu'on m'a dit de réclamer mercredi et que jeudi plutôt vendredi, que samedi d'avoir mon argent dimanche. C'est là que tu comprends qu'au lieu qu'Aya meure, on préfère Aya, Naka, Moura. Alors nous poètes sommes des messies. Dans ce match contre la recrudescence de l'indécence, nos plumes nous donnent des ailes de puissance pour survoler les faits et toucher le mal en son essence. Et si le poète noir n'est pas pour aujourd'hui, gardons la même foi et la même prière. Qu'hier, ils ont été poètes. Aujourd'hui, nous sommes devenus slameurs. Demain, seront-ils à la hauteur? Hier, ils ont été poètes. Aujourd'hui, nous sommes devenus slameurs. Demain, seront-ils à la hauteur? Lumière de la lueur des regards enchanteurs de la racine du monde. Lumière salvatrice à la saveur du berceau de l'humanité contre l'inhumanité. Lumière du baobab de Soudiata, de Senghor, de Césaire, de Damas Gontran et de Dadier. Adieu. Arbre généalogique des Kra, Kra Kouman, Kra Seman, Kra Kalo, Kra Paini de Gon, Togo. Sac à parole du coq chanteur de l'histoire des poètes des temps modernes. Mon histoire a la profondeur de la taille du fond du mont Kilimanjaro. Elle est controversée, contredite et contrefaite. Elle n'a pas commencé par les affamés de la fameuse corvée de la sueur de mes ancêtres. Elle n'a non plus commencé par le sang de la sève de mes terres ancestrales. Non! Mon histoire n'a pas commencé par les traites de la traite négrière, encore moins par la nègre étude de mes études. Que savez-vous de la richesse de mes grands empires dérobés par les petits vampires, dérobés par les petits
Pire. Que peut-on retenir d'une histoire toujours contée pour les Noirs, sans les Noirs, dans le sang des innocents, avec la complicité des vautours qui volent tout? Le vol des vautours colporte, comporte, déporte et transporte mon histoire dans la gueule des charognards pour arrondir le ventre des ignares. Mon histoire est en proie de la médisance paradoxale des prétendues matrices libératrices. Qu'en est-il du paradoxe de mes aïeux à la fois riches et pauvres? Qu'en est-il du fric de mon Afrique, du franc CFA, de l'écho de mes aïeux? Ils ont été dépouillés de tout, surtout de toutes les riches pauvretés. La riche pauvreté qui donne vie au rythme de la danse des vautours. La danse des vautours atteint son point culminant. Elle rôde et bat son plein lorsque nous faisons appel aux monstres violeurs chaque instant de notre existence. Notre existence n'a de sens que dans la liberté de notre dignité, sombre encore et encore dans la tombe des hécatombes des bombes. Elle est gagnée, perdue d'avance, chaque fois qu'un épervier terrasse un poussin au sein de la jungle. J'appelle à la concorde, la discorde de la bonne foi des Noirs, à l'unité, loin du barbarisme odieux, car le peuple africain uni est bien plus fort que son continent divisé et vendu. Africain, oh, Africain, oh, Africain, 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 oh, Africain, oh, Africain, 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 Africain. Si le jour tarde à éclore, c'est parce que les soleils des indépendances étaient vêtus de nuages. Et nos étoiles s'étouffent à force de broyer du noir. Hier même, j'ai vu Fama Djamé en train de faire « Assabrilla, Assabrilla, Assabrilla ». J'ai alors compris que la bibliothèque venait de prendre feu avec tout l'alphabet de nos espoirs. Et pendant que certains sauvaient la médaille du vieux nègre et que d'autres s'affairaient à faire des selfies, eh bien moi, je sauvais la carte d'Afrique, tiens. Toi-même, faut voir. Pauvre Christ de bombe, on t'a demandé de choisir entre la Bible et le fusil et toi, tu as choisi le mauvais sang. Pauvre Christ de bombe. Mais quand te rendras-tu compte, quand tes fils est sous ton ciel, sommeil d'énormes lingots d'or qui te permettront de prendre ton envol? Pauvre Christ de bombe, ils ont jeté ton corps dehors, mais et nous marchons à califourchon sur le dos d'un nuage, entre monnaie, outrage et défi, à la recherche d'un bonheur bleu, blanc, rouge, comme solo d'un revenant. Afrique, Afrique, Africa, je t'ai appelé combien de fois? Tu sais, je suis la plus secrète mémoire des hommes. Alors il me souvient ces soirées de contes, de chants d'ombre à la place des fêtes au clair de lune. Oui, il me souvient la légende du fils de la lumière à Sémion Deilé, l'enfant noir prêt à porter sa couleur à ses ancêtres. Oui, il me souvient que tes fils ont marché au chemin de Babonaki pour inscrire ton nom sur le front de la lune. Oui, il me souvient également que tes filles d'ici ont marché sans organes au chemin de Babonaki pour payer la dot de leurs hommes. Alors, Afrique, quand ils essayeront de te faire croire qu'à jamais tu mèneras une vie de boy, que tu baigneras dans des amours sauvages et que tes filles, elles, ne gagneront leur pain qu'à la sueur de Dubaï. Chère mère Afrique, quand ils essayeront de te faire croire tout ça, eh bien toi, tu leur répondras. À bas les Woudigo,
À bas les mangeurs de cerveau, les voleurs de rêves, les vendeurs d'illusions. À bas, à bas, à bas. Car moi, Afrique, je suis plus gawazin, mes yeux sont déjà. Ils m'ont jeté, mais dans le ventre du Congo, j'en suis ressortie comme une reine. À Blapokou, la grande royale. Et toi, fils qui m'écoute, viens. Viens et bats-toi ici pour tes frères, oui, bats-toi là. Ne marche plus à contre-courant du Nil, non. Va à volo et comme moi, écris ton cahier d'un retour au pays natal. Et toi, fille qui m'écoute, viens. Viens danser avec moi au son des tam-tams et des coups de pilon. À la cime des savanes arborées et herbeuses. La voie est libre, il n'y a plus d'aventure ambiguë, car c'est au contact du baïa rouge qu'on comprend qu'effectivement, l'or n'a jamais été un métal. Réveillez-vous donc, sommeil d'indépendance. Africain, oh, Africain, oh, Africain, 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 Africain. Réveillez-vous donc, sommeil d'indépendance. Slam Goville.